Nelimen lake Dorsing Tisso. Neli pini social media along kevang nangkok labangso alamthe abangke neli Karbi Anglong, West Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat atum aphan isi thedung neli kachiningri aphansi neli pini kevang. Labangso kachiningri alamthe abangke lahenlo, non ephong a-election along abang ilitum Karbi Anglong arat pen Dima Hasao arat atum aphan sitame ilitum matha pame pensi ilitum ajakong, ilitum a-vote labangso ajakong abang chechini pen, ilitum ingvai pame pen, ilitum asar J.I. Kathar, IAS retired, alangli lake All Party Hills Leaders Conference mate thihek pen APHLC alangli aparty pensi thurdunlo. Lasi alangliphan non adhu alangliphan itum ongdung a-vote pen KC arjan along itum vote pira pahai pen ilitum Lok Sabha along ilitum akesung aputhak mate Sixth Schedule lapen Autonomous State Indian a-law along itum aphan Constitution nangpipikok 244 Article A, halabangso nang-implement piji aphan ilitum mesen abangphu kachetoidunji aphan ke non amat ke alangli anvetlo. Athema ilitum non BJP along le langdamnon, Amarsing Tisso alangli ke ilitum aphan nangchedanpi thekji abang kali. Lapen sonthotsi Joyram Engleng sitame ilitum aphan hemprek lapen akaprek kaprek ilitum Sixth Schedule along ajakong kedo aputhak, ilitum a-council along ajakong aputhak nangchingkipi thekji abang kalilo. Bonta alangli lake inut IAS retired amonit, lapen ke alangli ke lake DC ta keklemtanglo, lapen aron kachini pame abanglo. Lasi nangli ador sopik a-vote non adhu abangke nanglitum IAS retired sir J.I. Kathar aphansi jokpo pusi ningthelo. Pi apot ma pulo tangte, alangliphan jongsi ilitum chetoidunlo pulo tangte, ilitum ajakong do-an ta itum chelongvetpo pusi neli ningthe pensi nanglitum aphan thihek pen neli kachiningri alamthe than pensi neli lamthe ingtonkoklo. Kardom. মোৰ নাম দৰসিং টিছো। আজি মই ছ'চিয়েল মিডিয়াত কিহৰ কাৰণে মই আহিবলগীয়া হৈছে, এইটো হৈছে আমাৰ কাৰ্বি আংলং, ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং আৰু ডিমা হাছাও, এই আমাৰ তিনিটা ডিষ্ট্ৰিক্ট, যি এইবাৰ আমাৰ লোকসভা ইলেকশ্যন আমাৰ কেণ্ডিডেট আমাৰ sir J.I. Kathar, IAS retired, APHLC leader, তেখেতক আমি পঠাবৰ কাৰণে মই সকলো ট্ৰাইবেল জাতিৰবিলাকক আৰু অসমীয়াৰ আৰু আদিবাসীসকলকো মই অনুৰোধ কৰিছোঁ, আপোনালোকৰ মূল্যৱান ভোট এইবাৰ আমাৰ ভাল কেণ্ডিডেট চাই পেলাই আমি এইবাৰ ভোট দিবৰ কাৰণে মই আপোনালোকক অনুৰোধ কৰিছোঁ। কাৰণ যদি আমি ভাল কেণ্ডিডেট আমি যদি এইবাৰ পঠাব যদি নোৱাৰিলে 5 বছৰ আৰু আমি ভুগিবলগীয়া হ'ব। আৰু আমাৰ দেশৰ উন্নতিৰ ক্ষেত্ৰত হওক, আমাৰ ট্ৰাইবেল জাতিৰ আমাৰ একেলগে আমি মিলি জুলি থকাৰ এই সকলো সমস্যাত আমি অশান্তি সৃষ্টি কৰিবৰ কাৰণে আমাৰ বিজেপি চৰকাৰে ইয়াত চেষ্টা কৰিছে। এই সকলোৰ অশান্তিৰ পৰা আমি শান্তি আনিবৰ কাৰণে আমাৰ অসমৰ আমাৰ খিলঞ্জীয়া জাতিত যি নেকি অসমীয়া বা আদিবাসী বা বড়ো বা ৰেংমা বা কুকি বা ডিমাচা, এই সকলো জাতিৰ লগত আমি বিভাজন কৰিবৰ কাৰণে তেওঁবিলাকে চেষ্টা কৰিছে। সেই গতিকে এই সকলোৰ পৰা আমি একেলগে আমি গোট খাই আমি মিলি জুলি আমি থাকিব পাৰিবৰ কাৰণে এইটোৱে এটা উপায় আছে। আমাৰ IAS retired sir J.I. কাথাৰক কেচিৰ নক্সাত আমি ভোট দি আমি আমাৰ বহুমূলীয়া ভোট আমি জয়যুক্ত কৰি আমি তেখেতক জিকাই দিবৰ কাৰণে মই অনুৰোধ কৰি মোৰ চমু বক্তব্য ইমানতে সামৰণি মাৰিছোঁ। ধন্যবাদ।